Đầu năm ba viết cho con, trên quê hương khói lửa rã mòn, ba vẫn mải mê thân chinh chiến, nên biết rằng con chẳng được vui, ngày đầu xuân sẽ vắng tiếng cười. Lời đầu năm tha thiết bao la, cho con yêu để gọi là quà. Nơi núi rừng hoa xuân đâu có, chỉ còn đây những vỏ đạn đồng với loại hoa hư không. Cho con niềm